Kedamtang Thangthang niphai krepho arni KSA pen ASDC YF ahin pen PGR lapen VGR aputhak Phelangpi pen Dongkamukam along kachesong asai jutdet pen Diphu kachevang ahut pangthekthekthe honthememe Bihari atum katengkhengdun ajok bangkep akachesong mate KSA mate ASDC YF atum aphan areng hu pasodunsi hospital along ansi chelangdam nanglo. Bangso aputhak Thangthang niphai krethrok arni adap porphai kep ra chitim apor malom Bokajan CCI adung AJYCP asai hem along pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei kangni ahut AJYCP CEC klembang Jitu Phukon, KSA Bokajan District Committee ameiphu Raju Engleng, chunbang Desoi Teron, lapen Anti Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong ameiphu Chitra Barua lapen ari sangho atum chetongdun. Kedamtang apor ahut Kheroni tovar krongphli kachetok along KSA ari sangho atum aphan katengkhengdun aputhak sodak pen pinrempon. সকলে আজি এই ঘটনাটোৰ লগত আহত হৈছে, ভূমিপুত্ৰসকলক ন্যায় দিবৰ বাবে আমি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদে দাবী জনাইছোঁ আৰু কৈছোঁ যে দৰসিং ৰংহাং বিধায়ক বা আমাৰ অমৰ সিং টিচু ডাঙৰীয়া EM তালৈ গৈছে, তাত তেওঁলোকে সান্ত্বনা দিলেই নহ'ব, জাতিটো সুৰক্ষা দিব লাগিব, খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ সুৰক্ষা দিব লাগিব। অনাগত দিনত কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিপুত্ৰৰ লগত সদায় আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ খাৰা আছিলোঁ, আছোঁ আৰু ভৱিষ্যতলৈ থাকিম। Adai kedovek atum aphan ghonta ingkoi ra phli angbong nep ingnangsi sodak akangsai pinangji lapen areng ahu keso atum aphan tangka mate lakh ingkoi akerap pinangji pusi kaningje pasodak pen ningjepon rinti. Labangso aputhak apor abangke chingvai dap prangsi kemelo. Un pulo tangte pini along pen chingvai desi melo, athe arji keding pon tangte labangso alam abangke lamdakji. Lasi, laso along pulote kadokave halatum tame, lapuson kopine abidi along thulokpo, kopine lason, pine alam do thukokji, lasi la ekdom gorom gorom adang ke sodak dak ahutsi ajat tame solution abang enangji pusi nelitum pini labangso along pen tame chuningri pon. AJYCP, KSA lapen ACYPA atum kaike apor ahut Karbi akhei akesung keboi ahut karjapdun thip pen cherap chetodun bom asonsi non sitame arjapdun thipji lapen ephrang ta arjapdun bomjilang pusi sodak pen ningjeponthu. BJP sorkar atum kaike ta kaningjever alam jati mati lapen bhiti akeraikom pu. Pini laso jati mati bhiti konatlo keraikom kedo lapen MAC Pawan Kumar Rai konatsi kedo chepatujoilo pusi ningjepon rinti. তেওঁলোকৰ ভোটৰ পৰিচয় পত্ৰ কেনেদৰে পালে? অতি শীঘ্ৰে এইটোৰ ওপৰত তদন্ত হ'ব লাগে আৰু যিসকলে এই আপোনাৰ তেওঁলোকে যি ঘটনা সংঘটিত ঘটনা কৰিছে, তেওঁলোকক অতি শীঘ্ৰে গ্ৰেপ্তাৰ কৰি আৰু চৰকাৰী ভূমি উচ্ছেদ হ'ব লাগে। আমাৰ প্ৰথম দাবী এই। আৰু দোষীক কঠোৰতম কঠোৰ শাস্তি দিব লাগে। আৰু ভৱিষ্যতত এনেধৰণৰ ঘটনা হয় যদি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ, কাৰ্বি ছাত্ৰ সংগঠন আৰু দুৰ্নীতি বিৰোধী যুৱ শক্তি অসমে কোনো কাৰণত বহি নাথাকে, স্পষ্ট আমাৰ। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.